Hello, ka nam mipi te ho. Nabonchauvin nilhah pha. Kei kahi le Tony Sangboi. Tuni kho hin ka nam mipi te ho koma kahung tao nom in, ka thusei got chu ipi ham iti le, ahung lhung ding tarik 9 ni kho le, Kuki film Chonlam Bei kiti hi loupi tah a hondoh ding ka nom uvin, hiche film hi kumbul langa pat sotpi tah kana boipi u ahin. Tha le jung tamtah, sum le pai tamtah senga kana bol u ahin. Hiche film hi ahung lolhin kit na ding hi keihon upai kanei pouvin, ka nam mipi te hon nei support lou le keiho ima bol thei kahi pouvin, ka bol diu kan kibol chai tauvin, tun nei hung vetpeh uvin lang, ngailut khoto jal in ticket nei chohpeh un lang, ani kho le mi tam thei pen a hung din kan tem uve. Advance ticket jong kibook thei. Hiche film a hi mi 100 val in hitia chu pao chom chom tho a kahin bol u ahin, Chonlam Bei kiti hi. Hung ve teitei uvin lang, ipi seina ham, ahilou le a story ipi ham ti nahet nom diu ahin na. Eimi filmmakers ho le actor actress ho khantou jing na dingin na panpi nau ka ngaicha uve tia kahin sei e, ka kipah e. Ani kho chu date 9 Saturday, releasing program pung 2 a kipan intin, pung 6 le keh le show kipan ding. Ka kipah e, avel vel in.